Auscultación cardíaca. Primeramente vamos a hablar sobre el estetoscopio. ¿Para qué sirve? El estetoscopio es un dispositivo acústico que amplifica los ruidos corporales para lograr su mejor percepción y por lo tanto la integración de diversos signos, los cuales auscultan principalmente en el corazón, pulmones y abdomen. El estetoscopio se compone de las olivas, los auriculares, la tubuladora, la campana y el diafragma. Los focos de auscultación. Primeramente vamos a hablar sobre el foco aórtico. Se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha. Aquí escuchas a la aorta descendente. El foco pulmonar se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal. En este lugar es donde mejor escuchar los ruidos de la válvula pulmonar. El foco tricúspido está ubicado en el apéndice xifoides o en el borde paraesternal izquierdo. En este lugar hay más contacto con el ventrículo derecho. El foco mitral, quinto espacio intercostal, línea medioclavicular izquierda, es donde mejor se escuchan los ruidos generados por la válvula mitral debido a la posición que tiene con el ventrículo izquierdo de mayor contacto con la pared costal. El foco aórtico accesorio se encuentra debajo del foco pulmonar, zona que se caracteriza por permitir apreciar de mejor forma los fenómenos acústicos valvares aórticos. En este video haremos la auscultación. Primero veremos que el paciente no tenga ningún objeto, así para realizar una mejor auscultación. Primero abriremos el estetoscopio. Primero veremos el foco aórtico, el segundo el foco pulmonar, el tercero el tricuspidio y el cuarto el mitral. Ruidos cardíacos. Estaremos escuchando el loop-dub. El primer sonido cardíaco loop corresponde al cierre de las válvulas auriculoventriculares. El segundo sonido cardíaco dub corresponde al cierre de las válvulas semilunares. Segundo sonido cardíaco. Este sonido se genera por el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar. La diferencia de tiempo entre el cierre de dichas válvulas crea un segundo cardíaco. Tercer sonido cardíaco. Ocurre temprano en la diástole. La repentina deceleración del flujo sanguíneo en el ventrículo izquierdo desde la aurícula izquierda produce el tercer sonido cardíaco. Cuando hay un tercer sonido, el primer sonido disminuye y el segundo sonido aumenta la intensidad.
Este sonido cardíaco ocurre en la diástole tardía justo antes del primer sonido. Es siempre patológico. Se ausculta mejor en el ápex, con la campana y traduce situaciones de baja distensibilidad ventricular. Vamos a comenzar hablando del instrumento que usamos, que es el tensiómetro. Es un aparato médico y doméstico que ayuda a prevenir complicaciones o consecuencias graves en la salud de hipertensos y pacientes ambulantes. Este aparato nos ayudará a medir la presión sistólica y diastólica de manera rápida y sencilla, dependiendo del aparato, ya que contamos con uno manual y uno de uso digital. Entre las partes del tensiómetro vamos a tener el brazalete, el manómetro, la pera o perita y la válvula de presión, y por último las vías de fiebre. En la clasificación de presión tenemos una como óptima, mayor a 120 y mayor a 80, una presión arterial normal, una presión arterial fronteriza o aceptable dentro de los límites, y lo consiguiente serían las hipertensiones. A continuación veremos un video de cómo se realiza la toma de presión. Para empezar, queremos informarle a nuestra paciente que debe haber vaciado la vejiga, debe estar relajada, preguntarle si consume café, tabaco, y que esté con las piernas cruzadas, apoyada sus espalda sobre la silla. También veremos lo que no se debe hacer en la toma de presión. Comenzaremos poniendo el brazalete, y en el brazalete entre la conexión con las vías de Hebel hay una cámara. Esta cámara debe estar a la altura de la arteria braquial y debe estar puesta sobre dos dedos sobre la flexura del codo. En este caso usamos el brazo derecho y aunque se debe usar de preferencia el brazo izquierdo, pero por mayor comodidad de nuestro paciente usamos el brazo derecho. Hay una diferencia entre 5 milímetros de mercurio entre brazo y brazo. Una vez puesto el brazalete, pondremos el diafragma presionando la arteria humeral. Por la parte práctica no encontré una posición agradable, pero al final con el manómetro pude ver una postura sencilla. El manómetro es un reloj, ese reloj debe llegar entre 180 a 200 en la insuflación. La insuflación es ese tipo de bombeo que estoy haciendo, llenando de aire el brazalete. En cuanto llegamos a ese límite, procedemos a vaciar el aire de presión, bajando un poco la perilla, pero tampoco demasiado ni muy poco, un punto medio. Se van a escuchar dos sonidos. El primer sonido, que es el valor máximo,
será el sonido sistólico y el valor mínimo o el segundo sonido el valor del sonido diastólico. Eso es todo, espero que les haya gustado. Muchas gracias.